zoo na, hnub no ces tshav kub kub tiam sis mas ho nqhis nqhis qhov poob thiab ces kuv kuj los ua ib co qhov poob rau peb noj. Ntawm no yog cov nqaij qaib uas kuv tau muab tuav mos mos lawm, ho cov ntawm no nws yog cov ntsuag thiab nceb thiab qe pais yuav pem teb tab laj los yeej tau. Tab sis nej mus yuav los txog nej yuav tsum muab hau ib tom ua ntej nej mam muab coj los ua nws thiaj li tsis tsw tsw na. Ho cov ntawm no ces nws yog kuv cov qe thiab kuv cov hauv paus dos liab uas yog cov me thiab cov qha na, los yog qhaus ntawd na, kuv muab tuav tau ua ke no ces mam coj pais kib ua cov kua. Ho ntawm no ces nws yog kuv cov qhov poob uas kuv twb hau tau lawm na. Ces cov ntawm no nws yog kuv cov zaub uas kuv yuav coj los noj ntxuag, thiab kuv kuj siv ob hnab kua txob liab los yog ob hnab nab cais ntawm no coj los ua kua na. Es peb sib cog kawm mus ua ke os, kuv los kuj tsis tau paub thiab mas mas kawm thiab xwb es txawm ua tau tsis yog qhov twg los thov nej sawv daws zam txim pab na. Nej sawv daws zam txim pub rau kuv, kuv los kuj kawm ib yam li thiab xwb, peb sawv daws sib cog kawm ua ke mus na. Es ib pliag kuv ua tau peb mam li noj seb qab li cas os cov phooj ywg. Ho ntiaj tshaj plaws no ces kuj muab cov txoj tso kom kub kub li no na. Ces mam li muab cov qe thiab cov dos pas tas kuv tuav coj los tso rau hauv. Ces thaum no muab tso rau hauv tag lawm ces yuav tsum tau muab do do ib pliag kom nws tsw tsw qab tso mam li muab nqaij qaib tso rau na. Ces kuv los yeej tsis tau txawj kiag li thiab, peb sawv daws sib cog kawm ua ke xwb os. Cov me phooj ywg los yog cov niam tsev txhua leej txhua tus, leej twg twb ho txawj lawm no los tsis ua li cas na, tsis saib los tsis ua li cas. Txawm yog hais tias leej twg ho tsis tau txawj ces sib cog kawm li kuv xwb no los nrog kuv kawm ua ke na. Kuv ib leeg thaij xwb ces kuv thaij thiab kuv tseem ua thiab ces kuv twb yog thaij tau pom li no rau nej saib xwb los thov nej sawv daws zam txim rau kuv. Koj muab cov qe thiab cov dos me no tuav ua ke sib xyaw no koj mam ua mas nws tsw qab heev li os. Yog nej leej twg nyiam noj los ho pais kawm ua ke nrog kuv ua ua ke na, kuv ua tau nrog peb sawv daws sib cog noj ua ke os. Thaum nws tau li no lawm nws twb tsw qab thiab nws twb muag muag li no na. Yog tias koj tso toj kub kub ces koj cia li muab kib li no xwb ces nws muaj muag heev lawm os. Ces koj muab cov nqaij coj mus tso rau. Muab cov nqaij coj mus tso li no rau ces ib pliag kuv mam rov qab tsom rau peb saib ua ke na. Tsam ntawd ces kuv muab kuv cov nqaij qaib kib thiab kuv tso ob poom ob hnab nab cais nws rau. Ces kuv cov nqaij qaib nws liab liab li no los na. Yog hais tias leej twg nqhis los tuaj nrog kuv noj ua ke tau na. Thaum kuv zoo li no lawm ces kuv cia tso dej rau lawm xwb. Nyob ntawm koj nyiam na, tso kua kom ntau li qhov uas koj nyiam xwb, tiam sis koj tso kua maj phaub me me xwb ces kuv tso me me xwb, kuv tsis tso ntau heev ces kuv tsis tshua nyiam ua kua ntau thiab, tsis tag ntawd los yus ua rau yus tsev neeg noj xwb. Ces kuv ua me me, kua me me li no xwb na. Yog tias ib me pliag yog tias yus kam tias ntxim li tsis txaus ces yus mam rov qab ua, mam rov qab tso me me ntxiv xwb na, vim hais tias yus ntsuas yus tsev neeg ua rau noj xwb na. Ces thaum zoo tau li no lawm ces tso ib qho ntsev. Ces kuv tso ib poom peb vam uas yog cov peeb nua thaib, peeb nua qaib na. Tom tej tab laj nej yeej paub nws yeej muaj. Ces kuv tso ib qho lus dis, tso ib qho lus dis me me no rau thiab. Ib me chim yuav tsis qab ces mam li tso ntxiv na. Ib ntsis kuv ua tau kuv cov kua no zoo li cas los nej mam sawv daws sib cog nrog kuv saib ua ke os cov phooj ywg txhua tus. Tam no ces kuv cov kua qhaub poob npau npau li no lawm na. kuv twb muab cov ntsuag thiab cov nceb thiab cov qe tso rau hauv no tag lawm na. Kuv ua kuj tsis tshuav ntau heev vim hais tias peb tsawg tsawg xwb ces kuv ua npaum li no txog peb noj xwb. Thiab puas tas kuv tsis nco qab qhia nej los kuv tso ib qho kua maj phaub rau hauv xwb na, tsis tso ntau heev os. Nyob ntawm yus nyiam ntau los yus nyiam tsawg xwb na, tiam sis kuv mas kuv tsis tshua nyiam tso ntau heev vim tias tso ntau ntau ces nws qab qab txog ces kuv noj tsis tau na, kuv tsis tshua nyiam tso ntau ntau. Ces ib pliag peb sib cog mus noj ua ke na, hais tias nws qab npaum li cas. Kuv twb saj cov kua no lawm nws yeej qab qab heev lawm ces auv li no xwb na. Ib ntsis yog tias kuv noj li cas ces peb mam sib cog mus saib ua ke, kuv mam li tsom tsom rau nej saib thiab na cov phooj ywg txhua tus. Thiab yog hais tias nej twg nyiam noj los ho coj pais kawm ua, ho tus tsis nyiam los yeej tsis ua li cas li na. Ces kuv rau tau kuv cov qhaub poob lawm na, nej los nrog kuv noj ua ke os, nws qab qab heev li na. Puas tas kuv tsis nco qab qhia nej lawm, ua cov qhaub poob no ces nws siv kua coconut thiab nplooj cov niag npais khib huj na thiab qe thiab ntsuag thiab nceb thiab ob hnab nab cais na na. Leej twg nyiam los coj pais xyaum ua. Kuv ib leeg thaij xwb ces kuv tsis muaj tus thaij ces kuv thaij xwb ces nws pom tsis tshua zoo, tiam sis mas nws qab qab heev na. Nej xyaum nej coj pais ua noj seb nej puas nyiam li kuv na. Peb sib cog noj ua ke os. Hnub no ces tsaus ntuj lawm ces kuv ua hmo peb noj ces kuv ua qhaub poob peb noj xwb na. Nej yeej txawj txawj ua lawm, nyias ua li nyias nyiam, tiam sis mas yog kuv hais yus tsis tau paub ces yus mam mam xyaum, kuv los kuj xyaum ib yam thiab xwb. Es sawv daws sib cog coj pais xyaum ua noj. Peb ua ib tug niam tsev lawm ces peb yuav tsum tau xyaum me ntsis thiab peb thiaj tau txawj na. Kuv ces kuv yeej tsis tau txawj li os, qhov no ces yog kuv xyaum xwb na. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video es kuv ntsib nej los li no xwb thiab. Thov kom nej txhua tus uas los saib kuv qhov YouTube los yog ntawm kuv qhov YouTube ntawd kom nej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo. Es peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video na. Sib ntsib dua, ua tsaug ntau ntau na.